Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Pini Arkoi niphai nerkep arni APHLC asong atum pen pherangke amei kepha pon along flyover aputhak kaningje pon aputhak KKCA kongchunbang Welson Tisso pen lamthe chepaklangpo. Kedamtang Arkoi niphai pho arni Rongker karkli pon arni Samson Teron pen kijuno dak a-comments kipidun mate rest in peace pu kipidun ajok Karbi Anglong mate Honghari anim kekroi arat atum ningduk kechepaklang pon. Bangso ajok pini puthot APHLC Youth Wing atum pen tongsekot pen pherangke amei pha ponsi diya kachohang ponlo, bonta bangso apherangke amei along Diphu arongsopi along flyover kaselam alamthe kelerok mate kedamtang arni KKCA pen bongchin horbong pupondet ajoksi flyover kaselam bom ahut huni kepho nanglo pu kaningje pon ajok puthot KKCA kongchunbang Welson Tisso pen lamthe chepaklang ponthu. Welson Tisso pen pherangke athengno kaningje pon ke bangso flyover kaselam bom apor ahut angsong kebaji apor ahut current machine haihui hingno laplo, laso ajok flyover kaselam kachepahemphu mate engineer, contractor, MD atum KKCA atum aphan nanghangsi bongchin arnam lapen se arkli ponlo. Lapen aphi non puta thang akasiksak avedetlo. Bonta lapuson kalili kalanglang kejongdun tap aputhak KKCA kongchunbang Welson Tisso pen pinrem pon. Diphu rongsopi la arlong adolong, chin adolong mate Diphu flyover la non selam bom along pini tongsekot pen pherangke amei kepha alamthe abang lapu helo. Pini APHLC atum Samson Teron akehai atum pherangke amei kepha along ladak Diphu flyover along nelitum pen bongchin arnam kipu lapen se karkli pon pen alam aputhak kapapho pon do KKCA aphan. Lasi nelitum kipudamji abang ke lahelo. Labangso a flyover along ke APHLC pu J I Kathar a party ke kecheng pen ta dak ke alam ki nangdover lake dopik hangjang. Lake chethan masi un-elo. Seta nelitum kipuji abang ke alanglitum pini pherangke amei kedo ahut la Diphu rongsopi along kekimji pura KKCA atum pen bongchin arnam kipu. Laso kipu pen ajoksi dolong ta kirulo lapen machine kereng hai ta krorurup chingthururup chingthurairai detlo, la-an rat aphan kapachobai pusi kipu. Lasi neli ahokpet alam kaningjeji abang ke nelitum nang rat aphan thanjirpo. Labangso Diphu rongsopi flyover kekim ahut kerang ahut ta nelitum ke chinidunde. Lapen nelitum aphan nang-arjuje. Lapen nelitum aphan nangkachingki ta abang kenangsot ave. Ladak Rongpharpi Rongbe akumlin ta komantu tong katerek ne lata nelitum thekdunde. Lapen lahai ke nelitum chepanidengdunde. Aphi ladak Diphu rongsopi along flyover kimbom pen kereng heno ta machine hini ta heno ta chingthu punpun det la ajor abang chingthurai pu ajoine si neliphan Biswas alangli lapen Chetri alangli ladak MD atum engineer top akethe akethe a level a contractor engineer atum neliphan phone nanglolo. Je nanglitum kardom kardi atum do pute nelitum akereng a machine amukha kam keklem anta dak tikup tik anlo heno-etlo pusi nangpulo. Lasi heno-etlo pulotangte kosonlo keklem nangpo, ba heno-etlo pusi nangpulo, amat neli thakdunlo. Ante neli le kethekpet pu kali, nelitum ahamphang do, nelitum charjulang kopi kosonsi klem nangji ma pu amatsi kechengsi laso a machine or ritha, nelitum isi aron do, buti kepan nangji pusi longle ahi-i kiti ason ingki nuyok nuyam la kachingkoi apo ahi-i ti hinang pusi kechengsi lo machine chingkoidet pen buti nangpanphitlo. Laso buti panphit pen, o ante ansose keklem kerok ke, keran keme aphan, la itum a Karbi Anglong ta kachingthur mesen nangji aphan apot, arnam arni pen ahai hangpondet nang, than chili ta arkli nang pusi ilitum Diphu athan, Diphu Inglongkiri akesar, ariso, lapen ke sonak thak, penang an athan themuchot chot, arnam themuchot chot athan aphan nelitum amen amun dak tokponsi nelitum arklilo. Lapen laso karkli cheng ahut ta asap o bumut bokan meu area si puthot adap arkli thukiplo. Laso dak thaksi labangso ase karkli ke, ladak nelitum KKCA pen ke West Karbi Anglong pen dak kurusar do, Lapen East Karbi Anglong along ta pen ana kurusar do, netum kurusar pen ana kurusar aphan kapangrum, akhai lo khai lo kurusar pen dak Diphu Tebok Terai kurusar pangrum si netum phong phli anlo karkli ladak. Phong phli an arkli si non akam ta klembomlo. Lasi neli kepudai abang ke lapu helo, rat aphan pherangke amei kedo ta kethan ta alanglitum anghu chiklikle ma kopusi rat akam keklem pen lason rat aphan kapachobai ma pherangke amei kepha pen ta. Alanglitum nangchinidun ma ladak Diphu rongsopi flyover kaselam ahut nelitum pensi Bongchir Arnam kipu pu a-video asabut ahakhi do ma. Laso det Bongchir Arnam pudet pensi laso di flyover kaheno nanglo, machine kaheno, kereng kaheno nanglo pu kaningje ke akehai Sersing Bey. Alangli si kaningje, nelitum theklonglo. Alanglitum kopi koson ne rat akam keklem, APHLC a-party along amatsi, hala phak aphek le phek-e along kilip kosonsi chepati bung aja. Neli akaprek pu ingjungte, je athang a-proof avepin pensi Diphu rongsopi along ke KKCA pen Bongchir Arnam kipudun se karklidun ajoine si hala mi kereng machine ta heno laplo tangho, chingthu rairai detlo. Tangte laso apot neli repeat ingtunglo, nelitum ke thangta chinine, ladak accident phodet aphi si, chingkoi-et aphi si, kereng heno-et aphi si, nelitum along ke kevang pina. Lasi neli pudai abang ke APHLC abang ke thang chinine tongtap tongprup pina. Hala amahang kethek arta ta nonsi ningkan throksi baksi dolang te ma jo. Oso atibi lang. Hala rong along maibor kapathudun, pine kongtolong kedoi, jo lapuson arta pinak lang pusi thang kachini avelo neli kipudai bai. Lake rat akam kasolai lai putangte alanglitum non beda thekchelang charli pi kenang lang. Nelitum aphan nangjongji putangte, oh, KKCA atum pen lapu koson, lapuson, lapuson pu keklem ta nelitum ta kerem alam do nai. Nelitum diya kachohang meme alam ta do nangji. Nelitum kechokche alam ta nelitum ta kachikubir bhai ready do. Nelitum ke kaiketa nelitum ke lahai ke nelitum ke ready lo. Lasi alangli lason nangkipu abang ke chokchepiklo, lapen laso apherangke amei alanglitum kepha along lason aron barim aphansi alanglitum kipudam. Lake direct neli pudam dakpo Sersing Bey inut alangli aron barim aphansi lake kahijim ason theklonglo. Theklongpo abang ke Bongchir Arnam kipu ajoine pensi Diphu rongsopi kereng heno daklo pu mati di. Nelitum penap angbong KKCA havar an nelitum cheparju-etlo, penap angbong nelitum alangli pharman pen nelitum ladak company atum ta do. Accident det aphi si KKCA aphan nangkehang pulotangte Sersing Bey la Karbi Anglong arat aphan diya chohang nangpo. Lapen accident det aphrangsi KKCA atum kevang pute lake nelitum si diya chohangpo. Ta nelitum ke bang accident-etlo pu aphi newspaper dunia along klang-et aphi si nelitum ke se arklilo, se arkli det pensi KKCA pen ako pherangke amei dunlo. Je laso accident det ajoine si nelitum KKCA pen news pherangke along nelitum thanlo so ta. Accident det aphi si nelitum news ta kachehanglo, karkli ahut si nelitum ta kehanglo. Lasi non laso abang ke nelitum ladak laso adolong Diphu rongsopi along flyover selamlo tangte arni so vareji, Diphu rongsopi along flyover selam longle pu la APHLC a-party atum alam ki kedo alam ki long thotsi neli ta, neliphan ta alam ki nangbipon. Alangli laso dolong chelengne chelengle APHLC atum seta selambomlo jo, tang kaikai lo. Lang lang mesenlo ke jo. Lasi rat aphan rat akam keklem atum pulotangte matha peme nangji, munthi peme nangji. Lasi neli ke kechopu alanglitum aphan. Rat akam klemji pote klem peme non, lapu rat aphan news pimelo pu amat, lam ningje theklo pu amat, kalili kalanglang chok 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 che abang ke, alanglitum abang ke chokche. Lapen non ason ahut abang ke, api pen ahiru abong pen amar thupo asai amu abang ke alanglitum pachetpon nangne lake chokche. Neli pudai lahelo. Pede karjui delang ma. Halo, bo. Hala, Samson apa? Samson Teron ke. Pini Arkoi niphai nerkep arni Bokajan LAC angkang along long-e kesom pen kangpu amei Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpo. Borjan MAC constituency angkang aphan kepachingthur anatthu Karbi Anglong Autonomous Council pen kamatha ponsi Dillai Weekly Market pen Khatkhati Weekly Market ingpupon. Lapen tovar kaselam ponji aphan long-e sompon. PMGSY atovar Rongplimplam LP School pen Sarpo Tisso arong an lapen Dillai Bazar pen Mon Bahadur an lapen Hidipi Bazar pen Bokajan an kacheleng atovar long-e somponlo. Sonsi Sarupathar MAC constituency angkang along setame dolong mesen kave pen kacheleng kesungpik pen ajok non aphong ke Karbi Anglong Autonomous Council pen RCC adolong kekim kerang ponji aphan long-e somponlo. DS Road pen Bhetagaon lapen National Highway 39 pen RJ Road via Paklangso, National Highway 39 pen RJ Road via Balipathar High School an RCC adolong kimrang ponji aphan long-e somponlo. Kadokave phli Sarupathar MAC along RCC adolong longponlo. Lapen isi birta keme abangke Engineering College sitame Sarupathar MAC alongsi kimrangponpo puta CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepo. Nilip MAC constituency along tame Koilamati weekly market ingpuponthulo lapen tovar ahin anatthu Dholajan Tiniali pen Bogijan TE, National Highway 39 pen Nombarnadi TE an kacheleng atovar sitame long-e songpon. Karbi Anglong Autonomous Council KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi long-e songponlo. Mei along kachetongdun Team Karbi Anglong MLA Doctor Numal Momin, EM Surjya Rongphar, EM Madhurya Dhekial Phukan, MAC Kadom Terangpi, EM, MACs do-an, VDC Chairman, Board Chairman anparta kaprek kaprek manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. APHLC Youth Wing atum pen pherangke amei phaponsi Karbi Anglong arat aphan diya kachohangpon. Kedamtang Arkoi niphai pho arni Rongker karkli arni APHLC Samson Teron ahin pen Facebook along comments kipidun kijuno dak mate Rest in Peace pu ketokdun ajok penang an Karbi Anglong arat along hur chodut asonsi thekponlo. Laso ajok pini Arkoi niphai nerkep arni APHLC ameiphu J I Kathar ahem along puthot APHLC Youth Wing atum pen pherangke amei phaponsi Karbi Anglong arat aphan diya chohangponlo. Alangli non nelitum APHLC lo secretary, akhai Samson Teron akehai pen nelitum athengno klardak alam nangchethan-iklo. Tarik pho si laso alam kineklang, ta pini ke tarik nerkep an nangliroklo dei. Pi apotsi laso apor enchet ma pulo tangte alangli methang ta confusion do. Confusion alam abang ke lalo, alangli methang mata chipulo je alangli ke aning arlo ke lason rest in peace pu ketok alam ke asap ta aning arlo vangve pusi alangli chethanlo, lapen alam ta ahoklo. Alangli ketokvekpo alamthe abang ke have peace upon you all pusi ketok. Te alangli laso wordings alangli typing lo, mat hadak nangcheklangrok abang ke hala rest in peace nangcheklangroklo. Lasi alangliphan, amu alangli kene bung neli si alam neli ning chibinglo. Pu Killing Sangho alangliphan direct karju pu. Sir nangli ketok mistake detlo pusi pu. Alangliphan nangli mistake detlo pu labangso question karju ke athe ke lalo alangliphan chini pame. Je Teron Sangho akehai ke lapuson kijuno dak alam ketok ti, lake ka mistake lo pusi alangli la chinilo. Alangli ta ison si nang. Oh. Ke. Jongsi alangli ta alangliphan chini pame. Laso mi kaheno, aning kaheno masi ketok pote nangli lason tokte ta nangji apotlo le sir pusi alangli ta pu nangji apotlo. Seta kecheng kecheng pen nangli mistake detlo pusi alangli kene. Lalo pote itum chini nangpo. Alangli ta Killing Sangho ta Teron Sangho pen chini pamelo, alangli lapuson alamthe ketokte veklo. Aning arlo pen ke seta lason nangcheplangdetlo pusi aphi alangli chelangthulo pu, dei, chelangthulo masi, oh, lake lasonlo. Masi alang direct chepa-correction pitlo pusi alangli nangpulo, nangthanlo. Ta alam ta halatum social media theklonglo. Chepa-correction pitlo anke aphi alangli chemathulo, neli toklongle vekle, kosonsi lason nangketok ma pusi alangli mathalo. Fake account bon, mane fake account ingdetlo bon pusi alangli chemathulo. Masi ko fake account alangli hadak tok ingdetlo. Amat la fake account bon pu tokdet aphi ko komatne jir ko han phone call lo. Call lo nangli sir, nangli laso ke fake account kali bon, komatne nangliphan nang hack detlo. Oh, hack detlo pote lason son nangli kosonsi dak ketok ma, alangli ta lason nangtokdun melo. Oh, pu anke aphi la chemathulo. Chemathusi hack lo bon anke hack, ke hack alam hadak tokdetlo. Amatsi alamthe hini kethom dokoklo. Amatsi mutu mathalo alamthe hini kethom dokok apotsi, laso mi ketok binonglo bon pusi athok nangke alam nangpon. Seta dak pen itum mathadam non, mathadam sinang, mathadam, itum anuttin chinine nangpo, je alangli halaso invite holo alangli nervous asong dolo neli chinilo. Amatsi abang ke than lingsa alangli ta chini an pen tokbomlo. Lasi non aphi abang ke nelitum ato vel tum dilom tum chingki chelang pamelo, alangli phone check pamelo, lang pamelo, kali. Auto correction a problem. Auto correction a problem. Have peace upon you all pulo sungki tori mala subang damrong. Amatsi alangli abang chichinilo, ajat puno, alangli si tokkailo, tokkai apotsi, itum customary aphan itum aman pivek nangji pusi, itum kadokave chingvai chingsai pensi, kedap adap abang ke, arong ateng pen, rong asar atum along, banta kadokave ko atok kodai dam. Lake alangliphan choro nangji, alangli isi kachevap biang thek, lapen rat athek, rat aphan matha pen kachukuk biang thek. Lason kedo ke, lake mesen alam. Lapen, laso along, neli kipudun kangtung abang lapulo, isi kinjing tu alam abang lalo. Surjya Rongphar akehai, alangli ke inut non kikhibom EM, education EM. Alangli ketok junok pik an, alangli aputhak. Je, alangliphan ingnar pastak bom nang, langmesak se. Junok pik mane inut EM ketok nangji alamthe ta kali, lapen kaningje nangji alamthe ta kali lake. Oh. Alanglitum ke itum a-guardian lo, Karbi Anglong a-guardian lo. Komane atum si kopine kechokche dokoklo pute kepakeng dun nangji atum. Kapakeng dun nangji atum. Noi kapakeng nangji kali, ahirjuno si pi thurong. Lason pacheplang nang, lason pacheplang nang pusi pu thurong. Labangso alam kene pen apot netum ta ning duklo, Karbi Anglong arat ta ning duklo. Inut EM kaningje nangji alam ke lake. Lapu-an kangton thek konat pen lo kacharli alangli. Lapu-an kiputot kipusi thek konat pen lo alangli kacharli. Lake itum chinilo, ke alangli akamatha heno dak abang. Komane amonit jongsi chingkoilo pulote halabangso amonit aphan kisak dun nangji ma? Ha? Kibir dun nangji ma? Kali. Inut kemesen a-leader atum asongjapo atumlo pulo tangte komane chingkoilo pulote halaphan ingthur dun nangji. Pena. Halalo di. Halalo akam, halalo klemvek nangji akam lo. Sita non ke Surjya Rongphar ke hai ke alangli lapuson si klemvek. Lapen Kangjang Terang. Alangli ke ron chithuri je chithurpluk nang pu laso alamthe pen apotsi. Di. Lasi nelitum overall thekdam longlo, especially ne Karbi Anglong arat aphan ni pudam o ingtungte, alanglitum ke ahok lo bon pusi pini pina comment nangtok longlo, alanglitum thangnat agit adai ave. Social media along lamthe chepidun ta. Komane ke diya chohang kani nangli. Lahai kadokave la amonit ke. Ahok alam bang lason ahok lo bon pu tin klok si bang lason nang comment lo lake choro lo sita. Sitame la non BJP lo non kedobom asongjapo atum. Lapen BJP along IT cell atum. Lapen especially non Kangjang Terang, lapen ke Surjya Rongphar atum asonson ke Karbi angbong dhorom amen pen kepacharvoji akam si alangtum keklem. Lasi lake phere meme. Athe inut non kikhibom EM atum si, non ruling along kedobom kejabom atum si, Karbi angbong lapuson dhorom amen pen kiplak kiplek akam keklem alam kanghoi abang ke lake kahenopik alam lake. Itum angbong jongsi laso alam pen apot mo Karbi angbong ron dokok te, Karbi angbong ron dokok te chithu chithat pulote komat lo de, apne akilosi ke. Itum akhei si loss pu ke ante. Lasi alanglitum lapuson statement kechipi, lapuson ketok ke chepa-private ni lake. Lake henodak alam lake. Angko chepa-private thik pu lake itum chinangpo. Ko-an kamatha karsik atum alanglitum. Pen khai pen ko-an kamatha atum ma. Dak masi itum theklong nangpo. Lasi labang ke ning duklo lake. Lapen hala alangli, ta hala Sum Ronghang kechevoi pu Joyram Engleng photo post tan bang lo kente alang ta. Oh, lake Surjya Rongphar. Surjya Rongphar lo kente alang ta. Oh, itum theklong lo. Pini arni diya chohang lo mante la di. Chehang he. Chehang he la. Surjya Rongphar di. Surjya Rongphar ta hala Sum Ronghang akehai aphan. Abang kepu puna reng-et erbom un ahut si alangliphan pura tokjir pen aphoto tartan pen Joyram Engleng di. Photo si. Oh, Sum Ronghang, Joyram Engleng di. Joyram Engleng. Chevoi bang ke Sum Ronghang lo he. Chevoi ke Sum Ronghang lo. Aphoto ke tar bang Joyram Engleng. Joyram Engleng lo dulang, Joyram Engleng akhai ke. Alangliphan jumi, mane lason kethitang alam ansi ketok lo ke mati. Aphoto tardun tan lo ke mati. Anta halaso aphuthak pini arni alangliphan diya chohang nangji pu BJP atum ma chethan ma. Di, lapen ke, lason athaksi alangli diya chohang lo ma alangliphan. Joyram Engleng aphan. Lapen lason athaksi dothulang. Kedamtang arni ahut BJP atum West Karbi Anglong along itum APHLC asongjapo atum office kangpi pura. Haladak lopeng rak lo. Halaso lopeng bang sa pijok ma vat pijok, itum theklonglo lake. Halaso apot pini arni kopi apotlo, latum diya chohangdet Karbi Honghari atum aphan. Kopi apotlo lason keklem alanglitum. Haladak latum BJP ta dilung dun masi halabangso lopeng vat cholo itum theklonglo. Pi apot latum samri laso. Pi apotlo. Pini arni anta alangtum chepakrek-rek. Amethang chokchedetlo pu chikubirbe. Lasi itum chinilo. Itum chinilo alanglitum a-ot, BJP atum a-ot ke la Karbi angbong kepacharvoji aphan, kephalangnoji aphansi keklem lapen alangtum chini. Alangli thek kaisi ketok pu. Seta lam kabonai theke jumimi junono. Lasi leader pulote lason kali. Neli pudeng mangke. Pen dhorom amen pen itum angbong pacharvoji aphan klem nangnelo. Amuhe alangli ta pulo. A-Karbi nuan masave. La masave angbong sengko kachethak thuji pu ke kilo kam lagi. Lasi nelitum pulang nelitum. Si alangli pini lapuson, oh, puson kepu ho. Aron ateng pen alangli keklem thek apot alangliphan choro lo. Lakha 13 Langhin keparlo Langhin Adarsh Poisa LP lapen ME School aphan Ganotsav kepangchengpon. Sonsi Poisa Ingti LP lapen ME English School, lake established 1964, lapen Samelangso Adarso English ME School, lake established 1995 pangrumsi Ganotsav pangchengpon. Lasonsi Langhin Adarso along kedo Cluster Samelangso, Block Samelangso, code 18190903513 ME School along osomar atum aphan un-an ke pangthekponji aphan bor-iponpo lapen labangso ME School along osomar ta do-o anlo. Non abangke kacharli atum anta rak thang anpinlo. Kecharli adim aklong avedetsi LP School alongsi non amat ke charli ahem donangkoklo puta pherangke kahumri dam ahut nangpachinidun. Kacharli ahem prapjin pen nangpipon asonte mesenji pusi headmaster lo thanbang, thanbangpi Lina Ingtipi pen lo thanbang do-an lapen ladak kedo rong asar lapen rat do-an pen Karbi Anglong KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi aphan kachiningri pedopo. Halapu Poisa Ingti LP School along pen rong arat atum aphan chiningripon labangso school lo kacharli adim kosonsi kemesenjima lapen rong arlo kepajuije ra labangso school along nangpadunlapji aphan api apo atum aphan thanbang Sonsing Tokbi pen chiningripon lapen rong asarthe atum tame chiningripon. Pini Ganotsav kechengsi pherangke abitung atum kevang lasi ithe theni karbiponji pusi neli ithe theni tame than unpo. Lasi pini abangke Ganotsav 2025 abang pini pen chenglo, pini abangke self evaluation. Mane ingjesi, mane evaluation anangpo, lapen ke penap abangke external vangji, lasi flag sa penapsi hot po. Oh, nelitum aphan birta kelong ateng pulote pinisi flag hoistji pulo, anke anpar ke nanglitum abangke penap, la external kevang ahutsi flag hoistpo, lason ke dei. Mane kisik sedang mane tongthekthedet amat, lasi non osomar atum aphanta porikha ke-en nangpo jo, lasi pini abangke hoistdetpo. Laso porikha along kepass ke non nangli kechetheklong ke bang ko-an amuluk si kechetheklonglo nangli? Mane osomar atum kepass ke? Kepass abangke penang do. Seta penapsi main result kelongji. Oi, oi. Si penap an mat silo. To. Chorolo sir dei.